Після тебе, Майкон, кот я дав. Ок. Koliko dugo nisi bio tu? Tvoje, jel da? Imam iznenađenje za tebe. Bio je tu. Mogla sam da ga dodirne. Ovdje treba biti kazino. Kazino? Jesi ti to? Zajebavaš se? Imamo sedmog. More uzima koliko mu treba. Ovo ti je nemilo mjesto. Ovo bi moglo da bude mjesto gdje su izvođeni žrtveni rituali. Jedan ples, molim vas. Ajde da se pogledamo u oči i kažemo jedni drugima istinu. Neke stvari, makoliko vrijedne bile, nijesu vrijedne života i časti. Ti imaš problem! Uzmi ovo. Znaćeš što treba kad vidiš što je.